Sihlehliselwe inyanga ezayo isigcawu sesicelo sebheyili sabalisa abayisithupha abasolwa ngokubulala obeyisikhulu emnyangweni wezempilo eGauteng, uBabita Deokaran. Laba basolwa bebevele enkantolo yemantshi yaseGoli namhlanje ekuseni, babhekene namacala okubulala uDeokaran owadutshulwe ngaphandle komuzi wakhe eWinchester Hills eningizimu yeGoli ngenyanga edlule. Ubengumfakazi oqanda ikhanda ophenyweni lwe-SIU malungana nenkohlakalo ethinta ithenda lemali eyigidi engama-300 lempahla yokuvikela ku-COVID-19. Abasolwa baboshwa emva kwey'nsuku ezimbalwa kubulawe uDeokaran. Umsolwa wesikhombisa waboshwa wakhululwa ngenxa yokungabibikho kobufakazi. Ukulalelwa kwesicelo sabasolwa abayisithupha sebheyili kuhlehliselwe ukuze ithimba labameli babo likwazi ukuxoxisana nabo. The defense made an application in court for a further postponement due to the fact that they were not yet ready to proceed with their applications to be released on bail, citing the fact that they could not consult with their witnesses, with their clients, and therefore they requested more time to do the consultation process with their clients. It has been set down for 2 days, which is the 1st and the 5th of October 2021.